If this is your power, if this is your glory, if this is your presence, then let it rain. Bien-aimés dans la foi en notre unique Sauveur Jésus-Christ, Lɔlɔ̃tɔwo le xɔse me ne míaƒe tɔ kpakple míaƒe ɖela ɖeka ƒe Yesu Kristo. Recevez mes salutations fraternelles en Christ. Mikpɔ nye dadavi lɔlɔ ƒe gbedonamewo le Kristo me. Par la grâce de l'Éternel, To Yehowa ƒe amenuveve me la, nous allons continuer ce matin notre enseignement, míayi míaƒe nufiamenya dzi ŋdikanye ya. Notre enseignement sur le conseil de Dieu Eyi ke ne le ƒo ŋku ɖe Mawu ƒe nuxlɔ̃amenya ŋuti. Qui est contenu dans le livre du prophète Sophonie Eyi ke ne lɔ Zefanya ƒe agbalẽa katã ɖe me. Et dont le thème est des ténèbres à la lumière de Dieu. Yi ke míena tanya gã be tso le viviti me va yi ɖe Mawu ƒe kekeli Nous me. sommes aujourd'hui au cinquième jour, Egbe nye ŋkeke wɔme atɔ̃lia. Mais pour commencer, Vɔ hafi míadze gɔmea. Faisons un rappel de ce que nous avons vu le dimanche passé. Edze be míawɔ ŋkuɖoɖo dzi vie le nu yi míkpɔ kɔsẽ le míede megbea. Le dimanche passé qui fut le quatrième jour. Kɔsẽ le míede megbe yi ke ne nye ŋkeke enelia. Dimanche passé, Kɔsẽ le míede megbea. Nous avons parlé de l'importance de la repentance. Míeƒo ƒoƒu ɖe vevienyenye yi ke ne le dzimetɔtrɔ ŋutia. L'importance de la repentance dans notre marche vers la réconciliation avec Dieu. Vevienyenye yi ke ne le dzimetɔtrɔ ŋuti le míaƒe azɔlizɔzɔ tuta ɖeka wɔwɔ kple Mawu me. Et nous avons vu que Dieu nous fait tous appel, Míekpɔe do dzesi be Mawu le wɔ yɔyɔ ne mía katã. Nous fait appel à la repentance sincère, Eye wòle wɔ yɔyɔ ne mí na dzimetɔtrɔ akoŋka. Qui est le premier pas vers notre réconciliation avec Dieu Yi ke ne nye afɔɖeɖe gbãtɔ yi ke míawɔ hena ɖeka wɔwɔ kpakple Mawu pour notre salut. Na míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Et les prophètes, Nyagblɔɖilawoa, les apôtres apɔstolowoa, et le Seigneur lui-même, eye aƒetɔ la ŋutɔa, ils ont tous lancé cet appel à la repentance sincère wo katã wowɔ leke ƒe yɔyɔa na dzimetɔtrɔ akoŋka afin d'éviter la condamnation à venir de Dieu. Ale bena Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ alo ƒe ƒo bubu yi ke ne gbɔna míate ma de ya ƒo. Aujourd'hui, Egbea, beaucoup de personnes ont rejeté le Dieu véritable. Ame sugbɔwo gbe Mawu nyateƒetɔ la. Ils ont rejeté le Dieu d'une manière ou d'une autre. Wogbe nu le Mawu gbɔ le go ya kple go keme me. Certains disent que Dieu n'existe pas. Ame ɖewo gblɔnɛ be Mawu meli o. D'autres se disent athées. Amewo le gblɔ bena yewo mesubɔa Mawu yewo mesubɔ be woatrɔ tsã o. Et d'autres encore se créent eux-mêmes leur Dieu. Eye ame bubuwo ŋutɔa wowɔ Mawu bubu na wo ɖokuiwo. Et ce que nous devons savoir, Eye nu yi mi ɖo la nya. Personne du milieu de ceux-là Ame aɖeke medza nɔ ame yiwo katã mi xlẽ fia ne dome. Sera épargné du grand jour de l'Éternel. Ke woaɖe ɖa le Yehowa ƒe ŋkeke gã dziŋɔ la dzi o. Et c'est ce qui donc va nous conduire Eye le dza kplɔ mi à voir ce matin be ŋdi ya míakpɔ le conseil de Dieu Mawu ƒe nuxlɔ̃amenya pour toutes ces personnes, na leke ƒe amewo katã pour les amener à changer de mentalité ale be wòakplɔ wo va be woatrɔ woƒe tamesusu afin d'espérer au salut de leur âme. Ale be woakpɔ mɔ na woaƒe luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Donc ce matin, Numata ŋdi ya nous allons travailler dans Sophonie chapitre 2, míawɔ dɔ le Zefanya ƒe agbalẽ ta ve les versets 4 à 15, míaxlẽ tso kpukpui ame ene yi ɖe ame wuiatɔ̃ et qui nous parle de les menaces du jugement de tous les peuples qui ont rejeté le Dieu véritable. Nyanana nyanyanana tsɔ ku ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ na dukɔ yiwo katã gbe nu le Mawu gbɔ. Donc nous allons lire notre passage. Míaxlẽ míaƒe ɖoƒea. La Bible nous dit, Biblia le gblɔ na mí bena je lis tout et mon interprète va lire après en éwé. Taflatsi míaxlẽ yevugbe me gbã eye míagbugbɔ axlẽ le eʋegbe me. Verset 4. Kpukpui wɔme ene. Car Gaza sera délaissée, Ascalon sera réduite en désert, Asdod sera chassé en plein midi, Ekron sera déraciné. Malheur aux habitants des côtes de la mer, à la nation des Chétiens. L'Éternel a parlé contre toi, Canaan, pays des Philistins. Je te détruirai, tu n'auras plus d'habitants. Les côtes de la mer seront des pâturages, des demeures pour les bergers et des parcs pour les troupeaux. Ses côtes seront pour les restes de la maison de Juda. C'est là qu'ils paîtront. Ils reposeront le soir dans les maisons d'Ascalon, car l'Éternel, leur Dieu, ne les oubliera pas et il ramènera leurs captifs. Contre Moab et Ammon, j'ai entendu les injures de Moab et les outrages des enfants d'Ammon. Quand ils insultaient mon peuple et s'élevaient avec arrogance contre ses frontières. C'est pourquoi je suis vivant, dit l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël. Moab sera comme Sodome et les enfants d'Ammon comme Gomorre. Un lieu couvert de ronces, une ruine de sel, un désert pour toujours. Le reste de mon peuple les pillera, le reste de ma nation les possédera. Cela leur arrivera pour leur orgueil, parce qu'ils ont insulté et traité avec arrogance le peuple de l'Éternel des armées. L'Éternel sera terrible contre eux, car il anéantira tous les dieux de la terre et chacun se prosternera devant lui dans son pays, dans toutes les îles des nations. Verset 12. Contre Cush. Vous aussi, Éthiopiens, vous serez frappés par mon épée. Contre la Syrie, il étendra sa main sur les septentrions. Il détruira la Syrie et il fera de Ninive une solitude, une terre aride comme le désert. Des troupeaux se coucheront au milieu d'elle, des animaux de toute espèce. Le pélican et le hérisson hériteront parmi les chapiteaux de ses colonnes. Des cris retentiront aux fenêtres. La dévastation sera sur le seuil, car les lambris de cèdre seront arrachés. Voilà donc cette ville joyeuse qui s'assied avec assurance et qui dit en son cœur, moi, et rien que moi. Et quoi? Elle est en ruine. C'est un repaire pour les bêtes. Tous ceux qui passeront près d'elle siffleront et agiteront la main. Amen. Amen. Fatsi míaxlẽ Zefanya ƒe agbalẽ eta eve. Kpukpui ame ene yi ɖe ame wuiatɔ̃. Egblɔ be, Elabena Gaza azu du gbɔlo eye Askalon azu aƒedo. Womanya Asdod le ŋdɔkutsu dzatsi eye woaho Ekron kple ke. Baba na mi, Kreta dukɔ, mi ame siwo le atsiaƒu nu, Filistitɔwo ƒe anyigba Kanaan. Mia nue Yehowa ƒe gbe va ɖo, eye matsrɔ̃ wò ele matsrɔ̃ wò ale be ame navɔ le dziwò. Kreta azu lãnyiƒe na lãkplɔviwo kple lãkplɔ. Kreta azu lãnyiƒe na lãkplɔviwo kple lãkpɔ na alẽwo. Anyigba si le atsiaƒu nu la azu Yuda ƒe aƒe la ƒe ame mamlɛawo tɔ, eye woaɖu gbe le edzi, woatsyɔ akɔ ɖe Askalon ƒe aƒewo me le fiẽ, ne Yehowa woƒe Mawu la va wo kpɔ ge ɖa. Eye woagaɖo eye wòagaɖo wo ete. Mese Moab ƒe alɔmeɖeɖe kple Amon viwo ƒe vlododowo, ame siwo ɖe alɔme le nye dukɔ ŋu, eye woka ɖe eƒe anyigba ŋu. Eya ta ale Yehowa Zebaot, Israel ƒe Mawu la gblɔ esi, Meta ɖokuinye ƒe agbe ne Moab mazu abe Sodom ene eye Amon viwo abe Gomora ene o fĩi. Woazu nuve, woazu nuve dzeve kple gbegbe tegbee. Nye dukɔ ƒe susɔewo aha wo, eye nye dukɔ ƒe mamlɛawo atsɔ wo anyi domee. Esia adzɔ ɖe wo dzi le woƒe dada ta, elabena woda, woɖe alɔme eye woka ɖe, eye woka, woka ɖe Yehowa Zebaot ƒe dukɔ la ŋu. Yehowa anye ame dziŋɔ anɔ wo ŋu, elabena. Ana legbawo katã nu nayi le anyigba dzi, eye dukɔwo ƒe ƒukpowo katã ado gbe ado gbe ɖa nɛ, ame sia ame le enɔƒe. Mada nye yi, mada nye yi mi, Kusi, Kusitɔwo hã ado eƒe asi ɖa ɖe anyiehe nu, eye wòatsrɔ̃ Asur. Ana Ninive nazu gbegbe eye wòaƒu kplakplakpla abe tagba ene. Lãhawo kple gbemelãwo vovovowo atsyɔ kɔ ɖe eme, eye aluge kple hlɔ̃mɔde atsi atsi woƒe sɔtiwo ƒe kɔ te adɔ. Ha anɔ ɖiɖim le flese nu eye anyi anyi anyiglãdzo anɔ anɔ kpui nu, elabena sedar-ʋuƒowo ati atsi go. Ɖe du si nɔa aseye tsom eye wòli bɔkɔɔ henɔa gbɔgblɔm le eƒe dzi me be, Míawoe nye míawoe nye gbɔgblɔ míawoe nye gbɔgblɔmi gowo míawoe nye gbɔgblɔmi gowo la, nyee esia. Ke azɔ la, azu gbegbe kple gbemelãwo mlɔƒe, eye ame sia ame si ato enu ayi la ado tsiã, eye wòaʋuʋu asi. Amen. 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 Et nous sommes en train de parler des menaces du jugement de Dieu contre tous les peuples qui ont rejeté le Dieu véritable. Míele ƒom ƒu ku ɖe ale tɔgbe Mawu le na toklã ku ɖe ame yiwo katã ne dze aglã ku ɖe eŋuti alo ne gbe nu le ya amea gbɔ to yeƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ dzi. Et c'est ce qui nous a conduit à lire ce passage. Eyae tutu mí míexlẽ ɖoƒe yiwo katã míexlẽ Nous fia. allons prier. Míado gbe ɖa. Père trois fois saint, Fofo kɔkɔetɔ zi le etɔ̃. Dieu d'amour et de grâce, Lɔlɔ̃ kple amenuveve nous Mawu. sommes à tes pieds encore ce matin Wòtrɔe mí ga ŋdie míeva wò afɔ nu pour écouter ton conseil. bena míase wò Dieu toɖoɖo. de toute sagesse, Nunyawo katã ƒe Mawu. Parle-nous ce matin. Ƒo nu na mí ŋdi ya. Par l'intermédiaire de tes serviteurs. To wò subɔlawo dzi. Que leur chair soit soumise à leur esprit. Woaƒe ŋutilã nebɔbɔ na wò gbɔgbɔ. Et qui à son tour soit en communion avec le Saint-Esprit. Ale bena woanɔ kadodo kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Et qui nous communiquera à travers eux ta vérité qui affranchit. Yi ke aƒo nu to, yi ke naƒo nu to woawo dzi aɖe gbeƒã wò nyateƒea ɖe go. Que le Saint-Esprit ouvre également les oreilles de nos cœurs. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne ʋu míaƒe dziwo ƒe ʋɔtru. Pour écouter tes conseils. Ale be míase wò toɖoƒonyawo. Et à les appliquer à notre vie pour notre salut. Ale be míazã wo na míaƒe agbe hena míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Amen. Amen. Le jugement du grand jour de Dieu. Jehovah ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe ŋkeke gã. Est un jugement universel. Enye ʋɔnudɔdrɔ̃ ɖe yi ke nava na ameha Qui n'épargnera personne. Yi ke medza ɖe ame ɖeke le Que tu sois du peuple de Dieu ou non. Eɖanye Mawu ƒe dukɔ me mele Que tu sois blanc ou noir. Eɖanye ame dzĩ alo ame yibɔ o. Que tu sois citoyen d'un pays développé ou sous-développé. Alo eɖanye dukɔkɔ alo ame ŋkuta ƒe du ɖewo me alo enye kɔƒe ɖe me nɔtɔ o. Que tu sois riche ou pauvre. Alo ɖe enye hotsuitɔ alo wɔmenɔ o. Tu passeras en jugement devant le trône de Dieu. Wò hã wole dza drɔ̃ ʋɔnu le Mawu ƒe fiazikpui la ŋgɔ. Mais je voulais vous rassurer. Vɔ medi be mana mi kakaɖedzi Qu'il n'y a agbe. pas de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Be fɔbubu aɖeke meli na ame yiwo ke nele Kristo me o. Tous ceux qui ont véritablement trouvé refuge en Christ. Ame yiwo katã kpɔ woƒe gbɔgbɔ ƒe nyateƒetɔ le Kristo me. Le nom par excellence par lequel il y a le salut pour le pécheur. Nukɔ yi ke dzie ɖeɖekpɔkpɔ li na nuvɔ̃wɔlawo kpakple ame yiwo ke menye nuvɔ̃wɔlawo. La Bible dit, Biblia gblɔ be. Le seul nom par lequel nous l'homme est sauvé. Ŋkɔ ɖeka yi ke dzi amegbetɔ ato akpɔ ɖeɖea. Sous ce soleil. Le eɣea tea. C'est le nom de Jésus-Christ. Ye nye Yesu Kristo ƒe ŋkɔ. Amen. Bien-aimés. Lɔlɔ̃tɔwo. Tous les pays cités dans ce passage. Edu yiwo katã ƒe ŋkɔwo yɔ ne mi le ɖoƒe mi xlẽ mea. Ne font pas partie du peuple de Dieu. Wo katã wole Mawu ƒe dukɔa me o. Mais au contraire. Vɔa le akpasaga. Ce sont les nations ennemies d'Israël. Wonye dukɔ yiwo ke nye futɔ na Israel. Qui ont rejeté le grand Dieu. Yiwo ke tsɔ Mawu gã la ƒu gbe. Mais la Bible dit ils passeront en jugement. Vɔ Biblia le gblɔ be wo katã wole dza va ʋɔnudɔdrɔ̃. Et si nous voyons ici. Ne míekpɔ teƒe ya. L'une des premières nations qui seront détruites sera la Philistie. Edu gbãtɔ yi ke eye wole dza agblẽ le teƒe ya ye nye Gaza ƒe du. La Philistie. Les Philistins. Filistitɔwo ƒe du. Alléluia. Amen. Donc, à la lumière de la parole de Dieu, Le Mawu ƒe nya ƒe kekeli nua, la Philistie est ici l'image de la chrétienté apostate. Filistitɔwo ƒe du ne nye míatsɔ woƒe nɔnɔmetata esɔ kpakple Kristotɔ aɖe yi ke va gbe nu le Mawu subɔsubɔ gbɔ. Alléluia. Amen. Les Philistins Filistitɔwoa et les Égyptiens kpakple Egiptetɔwoa, qui sont d'origine, ils habitaient en Canaan wo katã wotso Kananyigba dzi. Et cherchant à s'emparer de tout le territoire, Yiwo ke dzina kpɔ be yewoaɖo asi anyigba Kananyigba blibo katã dzi. Mais ce qu'il y a est qu'ils n'ont pas reçu le moindre titre de propriété de la part de Dieu. Vɔ nu yi ke ne lie nye bena wometsɔ ɖeke tsɔ de wo si tso Mawu gbɔ be eya nye wo tɔ. Ce n'est pas Dieu qui le leur a donné. Me Mawue tsɔe de wo si o. Et eux-mêmes, ils veulent s'emparer de tout le territoire. Wo ŋutɔwo dzi be yewoanya ʋu dzi, yewoaɖo asi anyigba blibo katã dzi. Et c'est ce qui fait que le moment venu, Nu ya ye wɔe be eyi ke me gaƒoƒoa va dea, ils seront chassés. Woanya wo koe. Et lorsque nous voyons dans le verset 4 à 7, Ne míekpɔ kpukpui ame ene va yi ɖe ame adrea, et la Bible nous parle de menace de jugement contre la Philistie. Biblia le ƒom ƒu ku na mí ku ɖe nyanya na Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ tsɔ tsi tre ɖe Filistitɔwo ŋuti. Et on a cité quatre villes. Eye woyɔ du ame ene. Et ce sont les villes qui sont citées sont des villes philistines. Edu yiwo katã woyɔ le teƒe ma wonye Filistitɔwo ƒe duwo sɔŋ. On nous a parlé de la ville de Gaza, Woƒo nu ku ɖe Gaza ƒe du ŋuti na mí. Ascalon. Woƒo nu ku ɖe Ascalon ƒe du On ŋuti nous na mí. a parlé de Asdod. Eye woƒo nu ku ɖe Asdod ŋuti na mí. Et on nous a parlé aussi de Ekron. Eye woƒo nu ku ɖe Ekron ƒe du hã Et la ŋuti na Bible mí. dit que Gaza sera abandonné. Gaza azu dugbalo. Ascalon sera dévasté. Ebe eye Ascalon wa woanya ʋu dzi le edzi. Et Asdod sera chassé en plein midi. Eye Asdod ya woanye le ŋdɔkutsu dzatsi. Et Ekron aussi sera déraciné. Eye Ekron hã woahoe kple ke. Et le pays sera laissé sans habitants. Eye edua ati gbalo ame Et la nɔnɔme. Bible dit, Biblia be le reste fidèle de Juda est appelé à demeurer sur le territoire de ses ennemis. Ebena Yudavi susɔe yiwo ke kpɔtɔ yiwo nye nuteƒewɔla, woyɔ bena edumɔ yiwo ke wonya dzi wɔwɔ va nɔ teƒe ma. Dieu va chasser ses ennemis Mawu anya eƒe futɔwo et ɖa. eux, ils vont demeurer sur ce territoire. Eye woya woava nɔ anyigba ma dzi. Mais à la condition Vɔ le ɖoɖo ya ɖeka nu, qu'ils se repentent nenye be wotrɔ le woƒe dzime. Et n'associent en rien de leur abomination. Eye nu megatsɔ nu bubu ɖeke tsɔ kpe ɖe woƒe nunyanuwɔwɔ Si ŋuti o. son peuple ne s'associe pas à l'abomination de ses ennemis, Nenye be dukɔ ya meva lɔ eƒe futɔwo ƒe nunyɔnuwo kɔ kpe ɖe etɔa ŋuti o. Comme aujourd'hui, nous, en tant que chrétiens, nous crions que ceux-là sont des idolâtres, mais nous aussi, notre pratique est, nous pratiquons l'idolâtrie sans le savoir. Abe egbea míawo hã míele do ɣli be a ame yawo nye trɔ̃subɔlawo, vodusubɔlawo nye vɔa míawo hã míele subɔ etrɔ̃ gbea ke mí menya o. Et là, Dieu ne peut rien arracher de leurs mains pour nous donner. Hã le teƒe ma Mawu medze ate axɔ naneke le woƒe asi me atsɔ de mía si me elabe ame ɖeka míenye. Alléluia. Amen. Il faut qu'ils reviennent de leur mauvaise voie. Edze be woatrɔ ɖa dzo le woƒe mɔ Le vɔ̃ɖiwo peuple dzi. de Dieu doit revenir de ses mauvaises voies. Mawu ƒe dukɔ ɖo la trɔ dzo le eƒe mɔ vɔ̃ɖi dzi. Et quand nous voyons depuis que Israël, le peuple choisi de Dieu, a abandonné la voie de Dieu, Ne míelé ŋku ɖe eŋuti tso ɣeyiɣi ke me Mawu ƒe dukɔ tiatia egblẽ Mawu ƒe mɔ da ɖia, il n'a plus possédé, il n'a plus vraiment possédé son pays. Ekema megate ŋu bɔbɔ nɔ anyi ƒe du me o. Et souvent, il est dominé par d'autres nations. Eye dzidzi ne míakpɔe dukɔ bubuwo ɖua dzi. Quand on lui fait la guerre, Nenye be wowɔ aʋa kple woa, il est vaincu woɖuna dzi. Et on lui arrache les territoires. Eye woxɔ anyigbawo le esi. C'est comme ça, lorsque nous, chrétiens, nous nous éloignons de la volonté de Dieu, Nenema tututu wòle mía Kristotɔwo ne míedzo ɖe le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu nous gbɔa. Sommes livrés par Dieu à nos ennemis. Ekema Mawu tsɔ na mí de asi ne míaƒe Et ces ketɔwo. Ennemis qui nous dominent, Eye futɔwo ɖua mía dzi. Ils font ce qu'ils veulent avec nous. Eye wotsɔa mí wɔa nu yi ke wodzia. Et Dieu nous livre à la désolation. Eye Mawu tsɔ mí de asi na gbegblẽ. Mais tout ça dans le but de nous amener à la repentance sincère pour notre restauration. Enu yiwo katã taɖodzinu yi ke ne le si nyi bena wòahe mí tsɔ va dzimetɔtrɔ gbɔ hena míaƒe ɖɔɖɔɖo blibo. Alléluia. Amen. Et dans le verset 8 à 11, Nukpɔ kpukpui ame nyi ɖe ame wuiɖekɛa. Dieu s'adresse aux Moabites Mawu le ƒom ƒu na Moabutɔwo et aux Ammonites. Kpakple Amonitɔwo. Et les Moabites et les Ammonites sont deux peuples qui sont descendus de Lot. Moabetɔwo kpakple Amonitɔwoa, wonye dukɔ eve yiwo ke ne do go tso Lot. Lot ƒe dzidzime me. Et lorsque nous voyons dans Genèse 19, nous allons voir cette histoire. Eye ne míekpɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 90, míakpɔ ŋutinya le Et teƒe ma. comment les filles de Lot, hein, ont couché avec leur père pour donner naissance à Moab et Ammon. Hã. Míakpɔ ale tɔgbe Lot ƒe vi nyɔnuvi eveawo wotsɔ wo ɖokuiwo kɔ na woatɔ ale bena woadzi Moab kple Amonite. Mais Dieu annonce ici leur destruction à cause de leur orgueil. Mawu le ɖe gbeƒã woaƒe gbegblẽ le teƒe ya tsɔ ku ɖe woaƒe dada ta. Et tel que le prophète Jérémie nous l'a dit dans Jérémie chapitre 48 verset 29. Ne míelé ŋku ŋutia, nyagblɔɖila Yeremia gblɔ ne mí le Yeremia ƒe agbalẽ ta 40. Et chapitre 48 verset 29. Ta 44 kpukpui 48. Et là, Jérémie insiste sur leur arrogance et leur cœur hautain. Ne míexlẽ teƒe ma, Yeremia ele te gbe ɖe woaƒe dada kpakple woaƒe ɖokuidodo ɖe dzidzi. Les Moabites et les Ammonites sont des orgueilleux et ce sont des gens qui ont le cœur hautain. Moabetɔwo kpakple Amonitɔwoa, wonye ame ɖewo yiwo ke ne nyi dadalawo kpakple ɖokuidoɖedzilawo. Et Sophonie ici lui dit qu'il insultait le peuple de Dieu. Zefonyi le teƒe ya ele gbɔgblɔm be wonɔa dadam, wonɔa Mawu ƒe dukɔa ɖum. Et s'attaquait à ses frontières. Eye woxɔna woƒe anyigbawo. Ça veut dire il leur cherchait querelle. Eye eya gɔme koe nye be wohena dzra, wodzina dzra. Il les combattait. Eye wowɔa aʋa kple wo. Et Dieu donc se propose de les traiter comme Sodome et Gomorrhe. Eye Mawu ya nyametsotso ko wowɔ enye be ebe yeawɔ wo abe Sodom kple Un Gomora. châtiment sévère. Enye tohehe ɖe yi ke ŋkubiabiatɔ le. Et lorsque nous sommes fidèles à Dieu, Nenye be míenye nuteƒewɔla na nous Mawu, regarderons comment Dieu traitera nos ennemis. míakpɔ ale yi tɔgbe Mawu le dza wɔ míaƒe futɔwoe. Et Moab et Ammon sont ici une image de ceux qui se disent vivants. Moab kpakple Amonit le teƒe ya wonye nɔnɔmetata na ame yiwo ke le gbɔgblɔm be yewole agbe. Mais qui sont des morts. Vɔ gake wozu ame kuku. Ils se disent vivants. Wogblɔ be yewole agbe. Mais en réalité, ils sont morts. Vɔ nyateƒe mea woku geŋgeŋ. Et cela est pareil à des chrétiens qui aujourd'hui se disent faire partie de la famille de Dieu. Enu ya nenema pɛpɛ wòle na Kristotɔ yiwo ke ne le gbɔgblɔm be yewole Mawu ƒe ƒomea me. Mais qui ne sont jamais nés de nouveau. Vɔ gake womexɔ gbɔgbɔa dzi kpɔ Et ils n'auront aucune part avec les héritiers de Dieu. Eye womele dza kpɔ gome ɖeke le Mawu ƒe domenyilawo dome. Alléluia. Amen. Beaucoup sont dans l'église. Ame sugbɔ le hamea me egbe. Ils se disent faire partie de la famille de Dieu. Wogblɔna be míawo hã míenye míaƒe Mawu ƒe ƒomea me nɔtɔwo. Mais ils ne sont jamais nés de nouveau. Vɔ gake womexɔ gbɔgbɔ gadzi Et la Bible dit, Biblia gblɔ be, un jour arrivera gbe ɖeka be nu la va ke. où Dieu dira, Mawu agblɔ na wo je be, ne vous ai jamais connu. menya mi o, menya fi mi tso. Que cela ne soit pas pour nous. Enu ya ŋgba nɔ ne mi nenema o. Alléluia. Amen. Et lorsque nous voyons dans le verset 12 à 15, Míkpɔ kpukpui ame 10 ɖe ame 50. la Bible parle maintenant de l'Éthiopie et de la Syrie. Biblia ele ƒom ƒu ku ɖe Ethiopia kple Syria ŋu. Et l'Éthiopie et la Syrie sont aussi jointes à la liste de ceux qui subiront le jugement de Dieu. Ne míekpɔ Ethiopia kple Syria, wo hã wole ame yiwo ke le dza kpɔ Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃a akpɔ gome le eme, wole agbalẽa dzi. Et la ville principale de la Syrie, c'est Ninive. Eye edu yi ke ne nye edu gã na Ethiopia ye nye Niniwe. Et comme l'indiquent les versets 12 à 15. Abe ale yi ke kpukpui ame 10 kpakple ame 50 wogblɔe ene. Et ces deux nations citées, l'Éthiopie et la Syrie, sont une figure de l'homme dans cette ténèbre morale. Leke be edu eve yawo ke ƒe ŋkɔ yɔ Ethiopia kpakple Syria wonye amegbetɔ yi ke le eƒe nuwɔwɔ mea ele viviti me. Et qui est totalement inconscient d'être là. Vɔ gake menya kura be yi kpɔtɔ le viviti me. Et est incapable de changer de vie. Eye nutete mele si be wòatrɔ yiƒe agbenɔnɔ. C'est l'image que nous donne l'Éthiopie et la Syrie. Ye nye nɔnɔmetata yi ke Ethiopia kple Syria wole na mí. Et Jérémie 13, verset 23, Ye míekpɔ Yeremia ƒe agbalẽ ta 23 kpukpui 23. nous dit quelque chose de très important. Ele gblɔ nya vevi aɖe na mí. Il nous dit qu'un Éthiopien ne peut jamais changer sa peau. Ele gblɔ be Etiopia tɔ ɖeke mate ŋu atrɔ yeƒe ŋutigbalẽ o. Quand nous lisons Jérémie 13, verset 23, Ne míexlẽ Yeremia ƒe agbalẽ ta eta 30 kpukpui bla il nous dit clairement qu'un Éthiopien ne peut changer sa peau. Eme kɔ ƒã bena Etiopia tɔ ɖeke mate ŋu atrɔ yeƒe ŋutigbalẽ o. Mon frère, Nɔvinye, chrétien, ma soeur, nɔvinye kristotɔ nyɔnu, ce que je voulais te demander, nu yi medzi be mabia wò anyi be est-ce que tu es spirituellement éthiopien ɖe le nye Etiopia tɔ le gbɔgbɔ me et incapable de sortir de tes ténèbres morales? Eyi ke nutete mele asiwò be nàte do go dzo le viviti yi ke me nèle manyamanya me oa? Pour changer ton comportement? Ale be nàtrɔ wò de alo wò nɔnɔme oa? Es-tu un Éthiopien? Etiopia tɔ le yɔ nyia? Seul l'Éthiopien ne peut changer sa peau. Etiopia tɔ kpoe mate atrɔ yeƒe Seul ŋutigbalẽ. l'Éthiopien ne peut changer son comportement. Etiopia tɔ kpoe mate atrɔ de o. Seul l'Éthiopien ne peut changer sa vie. Etiopia tɔ kpoe mate atrɔ yeƒe agbe o. Donc, est-ce que spirituellement, toi, mon frère, est-ce que tu es un Éthiopien? Nɔvinye ŋutsu egbɔgbɔme ɖe Etiopia tɔ le yɔ nyia? Et la grâce abondante de Dieu Mawu ƒe amenuveve est pour la descendance de Jacob. Eli na Yakob ƒe dzidzime. Celui-là qui s'est battu Ame ma yi ke ne ʋli pour chercher à sortir des liens de ténébreux eye wòdzi kpɔ be yeate do go dzo le viviti ƒe bablawo me et voir son nom changé par Dieu eye yeakpɔ yiƒe ŋkɔ be Mawu ba trɔe na yi pour devenir la source de bénédiction de plusieurs autres. Ale be yeatrɔ va zu yayra ƒe dzɔtsoƒe na ame sugbɔ geɖewo. Alléluia. Amen. Jacob. Yakobo. Donc la descendance, la grâce est abondante de Dieu est sur la descendance de Jacob. Mawu ƒe amenuveve ƒe agbɔsɔsɔa ele Yakobo ƒe dzidzimeviwo dzi. Et nous, nous devons être de la descendance de Jacob. Eye míwo hã míɖo la nye Yakobo ƒe dzidzimeviwo. Nous devons marcher comme Jacob. Míɖo la zɔ abe Yakobo ene. Nous devons lutter Míɖo la ʋli pour avoir une vie changée. Ale be míakpɔ agbenɔnɔ Mais ɖe ke Dieu trɔ. Déclare qu'il va détruire la Syrie. Elabe Mawu le ɖe gbeƒã le te gbe ɖe edzi be Siria yi le dza gblẽ Et ko. Lorsque nous voyons, Nenye be míele kpɔ nua cette fia, prophétie concerne le pays tel qu'il existait, nyagblɔɖi ya eka edua ale yi tɔgbi ke wòlea mais aussi tel qu'il sera à la fin des temps. Kpakple ale yi tɔgbi wòdzava nɔ le ɣeyiɣi mamlɛawo me. Et la preuve Ne míekpɔ nu yi ne ɖo kpe dzia, que la vie que nous menons ici, nenye be agbe yi nɔ mí le le fi fia, nous subirons en partie les conséquences avant celles du jour de l'Éternel. Ekema yeƒe metsonuwoa wole dza va mía dzi hafi Yehowa ƒe ŋkekea La vie que nous menons sur cette terre, Agbe yi nɔ le le anyigba dzi fia, nous subirons les conséquences en partie sur cette terre. Edza kpɔ yiƒe gome ɖe le anyigba ya dzi Et avant même hafi le jour de l'Éternel n'arrive. Yehowa ƒe ŋkeke gadzi ŋua ŋutɔ nava tu o. Et lorsque le prophète Sophonie écrivait, Ne nyagblɔɖila Zefonia ele ŋlɔ nua, l'arrogante Ninive n'était pas encore détruite, ekema Niniwe dadatɔ yawo mekpɔ gblẽ o. Comme l'annonce aussi la prophétie de Nahum. Abe ale yi ke Nahum ƒe nyagblɔɖia hã egblɔe ene. Mais elle le sera peu après, en 612 avant Jésus-Christ, le Ninive a été détruit. Vɔa hafi míakpɔ eƒe alafa 812 hafi wova dzi Yesua, Niniwea wogblẽe. Ninive a été totalement détruite. Wogblẽ Niniwe keŋkeŋ. Quelle était la devise de l'arrogante Ninive? Fifia Niniwetɔwo ƒe adakanya ke nɔna wɔ si nɔa gbɔgblɔm. Il avait l'expression de son égoïsme insensé. Hã eƒe dada numanyamanyatɔ yi ke alo ɖokuitɔdzi numanyamanyatɔ yi ke ne le emea Et ɖe. Ninive disait, Niniwetɔ nɔ gbɔgblɔm be Moi et rien que moi. Enye naneke wɔ nye koe. Ça, c'est l'expression d'orgueil. Enu ya nyagbe ya enye dada alo ame ɖokui dodo ɖe dzi ƒe Il dit, nyagbe koe. Moi Enye koe la. Et rien que moi. Naneke o enye koe wòanye. Ŋe. Alléluia. Amen. Et c'est, n'est-ce pas, l'esprit qui nous anime parfois aussi maintenant. Ne míelé ŋku ɖe nu ya ŋuti ɖe egbɔgbɔ ya tɔgbe ɖe meva yɔna míwo hã gaɖewo mea. Et parfois notre cœur murmure au-dedans de nous. Eye ɖewo yia míaƒe dzi elia liʋiliʋi le mía me. Et nous nous disons, Míegblɔna be je n'ai besoin de personne. Nyetso mehiã ame ɖeke Je o. me suffis moi-même. Nye ŋutɔ mesu na ɖokuinye. Ce sont des expressions d'orgueil. Wonye dada ƒe nyagbegbɔgblɔwo. Et Dieu hait cela. Mawu lé fu nu ya o. Il dit, je détruirai Ninive. Ebe magblẽ Niniwe. Et la Bible dit, Ninive qui s'égayait et habitait en sécurité. Biblia gblɔ be Niniwe yi ke ne le nya vodzi eye wòle gblɔ be yi le dedienɔnɔ blibo me. Ils se suffisaient eux-mêmes. Eye wogblɔ be yetɔ ye su te le ye ɖokui si. Mais Ninive ne devait pas tarder à succomber sous l'assaut concerté de Babylone et des Mèdes. Vɔ madidi o la, Babiloniatɔwo kpakple. Les Mèdes. Mediatɔwo woava nya vodzi le edzi eye woagblẽe godogodo. Lui qui se disait en toute sécurité. Ame yi ke ne le gblɔ be yele dedienɔnɔ me naneke mate aʋuʋu Qu'est-ce que vous pouvez me faire? Nu ka miate awɔ nam hã? Que moi, et à part moi, il n'y a personne. Enye koe enye megbe ame ɖeke Je suis le Tout-Puissant. Nye nye ŋusẽwo katã tɔ. Bien-aimé dans le Seigneur. Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Une fausse sécurité. Enye dedienɔnɔ alakpatɔ. Et la Bible dit, elle deviendra inhabitée. Biblia gblɔ be azu aƒedo. Et hantée par des animaux sauvages. Eye ayɔ fũ kpakple gbemelãwo siaa. Et cela est la figure d'un chrétien. Eyae nye Kristotɔ. Qui n'est plus à l'image parfaite de la création. Eyi ke megaɖo Mawu ƒe nɔnɔme ke wòtsɔ nɛ. Mais qui est au contraire à la sorte des esprits méchants. Vɔ gake eva yɔ fũ kpakple gbɔgbɔ vɔ̃wo. Il est possédé. Elabena gbɔgbɔ vɔ̃wo yɔe ta. Il est devenu instrument des esprits méchants. Eva trɔna zuna gbɔgbɔ vɔ̃ɖiwo ƒe nudɔwɔnu. Alléluia. Amen. Et dans ce monde, Le xexea mea, tout ce qui est organisation politique ou bien économique, nu yiwo katã nenye eh, ɖoɖowɔwɔ na dunyahehe alo na asitsatsa ƒe nyawoa, et qui est symbolisé par les grandes cités ou personnalités orgueilleuses de ce monde, eye wotsɔ ame ameŋkuta gãgãgãwo tsɔ ɖɔlia bien-aimés, lɔlɔ̃tɔwo. Ils connaîtront le même sort final que Ninive. Míwo katã míele dza kpɔ eh, dome eh, gome ɖeka abe Niniwe ƒe du ene. Ils sont orgueilleux. Wonye dadalawo. Les pays là qui se disent, nous sommes des pays développés. Du ma yi ke ne gblɔna be yewoa míenye du kɔŋkume. Les personnalités qui cherchent à marcher sur les gens parce que nous, nous sommes de hautes personnalités. Ameŋkuta yiwo ke ne wɔ gblɔ be yewoa míawo nye ameŋkutawo mí mí zina fɔ ame mamlɛwo dzi. Est-ce que tu as l'argent? Ɖe ga le asiwòa? Quand on parle d'argent, est-ce que toi aussi tu peux parler? Ne wole ga ƒe nya gblɔm ɖe, ewòe nàte aƒo nuƒoa? Ça, ce sont des expressions d'orgueil. Wonye dada ƒe nyagbegbɔgblɔ. Et ces gens-là subiront le même sort que Ninive. Eye ame yiwo katã enu yiwo dzra ɖo ɖi ne Niniwea, eƒe kpowo dzra ɖo ne wo tsã. Bien-aimés dans le Seigneur. Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. L'annonce de la juste rétribution du mal par Dieu. Nenye be wole ɖe gbeƒã ale tɔgbe Mawu le dza ɖo teƒe ne ame vɔ̃ɖiwoa. Cela doit ouvrir les yeux, nous ouvrir les yeux sur le caractère impuissant des forces de ce monde. Eɖo la ʋu ŋku na mí tsɔ ku ɖe ede alo nɔnɔme yi ke ne le ŋusẽ yiwo ke ne le gblɔ be yewo le xexea me egbea vɔ gake womeɖo tɔtete alo atsɛkpakpa aɖeke oa. Parce que Dieu détruira tout. Elabe Mawu le dza gblẽ nu sia nu. Ça veut dire que aucune force n'a de puissance. Ŋusẽ ɖeke meɖo atsɛkpakpa o. Et mais c'est à ces choses-là, à cette puissance ou bien à cette force que nous nous sommes attachés aujourd'hui. Vɔa enu mawo alo ŋusẽ mawo alo atsɛkpala mawo ye míetsɔ mía ɖokuiwo tsɔ ku ɖe wo ŋuti egbea. L'annonce de la juste rétribution doit nous ouvrir les yeux et nous permettre de nous séparer de ces choses, hein, carrément. Gbeƒãɖeɖe etohehename yawo tɔgbi ɖe eteƒea, eɖo la akpe ɖe mía ŋuti be míɖo la ma ɖa kaba dzo le nu yawo gbɔ. Et n'oublions pas que le but de Dieu n'est jamais de détruire l'homme. Eye mi maŋlɔ nu ya be o be Mawu ƒe taɖodzinua menye be yeagblẽ amegbetɔ o. Au contraire, Vɔ le akpasaga. de faire disparaître le mal qui trouble la vie humaine. Yae nye bena yeana bena gbegblẽ ke ne le de tsitɔtsitɔ amegbetɔ ƒe agbe mea yeaɖi ɖa. Et apporter la paix. Ale be yeahe ŋutifafa blibo ava. C'est tout ce que Dieu veut. Nu yi katã dim Mawu le nye ya. Faire disparaître le mal. Yeana bena gbegblẽ nabu. Parce qu'il aime l'homme. Elabe elɔ̃ amegbetɔ ŋutɔ. Il a créé à son image. Yi ke wòwɔ ɖe eƒe nɔnɔme wòdi. Il veut apporter la paix. Edzi la he ŋutifafa vɛ. Et c'est pourquoi Dieu châtie. Nu ma ta Mawu hena to. Pour que nous changeons de comportement. Ale be míatrɔ de alo nɔnɔme. Et que nous vivons. Ale míanɔ agbe. Que le Seigneur nous bénisse. Aƒetɔ la neyra mí. Dieu Tout-Puissant. Mawu ŋusẽwo katã tɔ. Nous bénissons ton nom. Míeyra wò ŋkɔ ŋudzia. Nous savons que en toutes choses, Il y a des rétributions. Míenyae be le nuwo katã mea eteƒeɖoɖo nɔna anyi. Et que tu châtieras le mal. Eye nèdza he to na nu vɔ̃ɖi. Parce que tu es le Dieu qui est juste. Elabe wòe nye Mawu dzɔdzɔe. Père, aide-nous. Kpe ɖe mía dzi. À nous tourner vers toi. Ale be míatrɔ ɖe ŋutiwò dzro. À marcher dans ta volonté. Be míazɔ le wò lɔlɔ̃nu me. Et à fuir ce monde corrompu. Ale be míasi dzo le xexe gbegblẽ ya gbɔ. À nous désolidariser avec les forces de ce monde. Ale bena míama mía ɖokuiwo ɖa dzo le xexea me ƒe ŋusẽwo Pour gbɔ. être au contraire attaché à toi. Bena míalé ɖe ŋutiwò blibo. Pour que tu puisses nous changer. Ale be nàte atrɔ mí. Et que nous puissions vivre. Ale be míate anɔ agbe dzro. Pour la gloire de ton nom. Na wò ɖeka ƒe ŋkɔ ƒe ŋutikɔkɔe. Merci Père. Fofo akpe. Que ton nom soit béni. Woyra wò ŋkɔ ɖaa. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.